Karbi Anglong along ta mei lapen armu checheng kapado angbong International Labour Day katalon. Bokajan Sodrijo arong along puthot tomon kethe pen hem kanahokdun. Amlong aroi adolong parsetlit lapen kevak ajok kacheleng arat atum kesung. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Somindar kaprek kaprek adim along International Labour Day katalon ason Karbi Anglong along ta mei lapen armu checheng padosi International Labour Day talondun. International Labour Day Celebration Committee lapen Karbi Anglong Motor Transport Worker and Drivers Union atum prekjam ajaimek dengsi aru isi Karbi Anglong arongsopi Diphu along International Labour Day talonsi chongta chotelo arat kesung keboi alam kachingvai aklong paledam. Longni International Labour Day katalon ajaimek along USA along pen 1886 aningkan aru isi arni pen kosonsi International Labour Day katalon kecheng ma laso aputhak aluhi atum pen than pachini. 1886 aningkan aphrang ke kam narlosini lapen jopangthangsi kam klem nangji. Kam keklem apor kehot ave. Lang chinglu longle, chingthi longle. Kam keklem ateng tangka ta longle. Bonta 1886 aningkan aru isi arni United States of America along chongta chotelo atum viphik pen chejongdet aphi kam keklem nangji ahoi adui pathiklo. Arnisi kam mate sai keklem nangji apor ghonta 8 hokponlo. Laso kehot ateng pini arni anta angthun dobomlo. Union pen Diphu Town Committee akulat along kapado amei along MLA Barim Bidya Sing Engleng, Labour Saikam Assistant Inspector C Taifa, Assistant Labour Officer Chingboi Lejeng atum chetongdun. Halapu Celebration Committee pen kapado amei along EM Barim Robi Kumar Phangcho chetongdun. Diphu Kendriya Bihu Committee pen aru isi arni Diphu Club along angdi isivet pak 25 lama ingthursi 62 angdeng Diphu Kendriya Rongali Bihu katalon arup amumang paplengpon. Diphu Kendriya Bihu Committee pen aru isi arni Diphu Club athekup along pak 25 lama ingthursi narlosini 62 Diphu Kendriya Bihu katalon arup amumang papleng. Rongali Bihu katalon arong aje angbong thengpi aphan kardom. Karlitang abangphu bangphi aphan ta chikimodam. Bihu pulote nonke thoi inglong monsam adondon lapen kre-2 ajutang aharchi ke Bihu along theklong pusi lama kangthur alam jir along Diphu Kendriya Rongali Bihu Committee amaiphu Hridayananda Sharma ningje. Labangso ajaimek kejut pen karlitang Jitimai Beypi lapen karlitang Raju Teron chikimo lunkan aterang ingpuphitlo. Bihu aning kedok arat Bihu kekan kelun ta paklang. Bokajan Subdivision angkang mate Bokajan rongsopi adung kethenei Sodrijo arong along puthot tomon kethe kevangthu pen monit kedo ahem kahenodun abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Non malom barla apor ahin ahin pen tomon thepi kevang chardun ron ajok Jangmi niphai 30 arni ajo porphai 11:45 apor menmen tomon arve kethe kevangthu ajok penang ahem phangnoponlo. Birta ripdun long ateng ke hem kahenodun Dilip Sing Timung ahem, Rajan Timung ahem, Chandra Tisso ahem lapen Gogen Lekthe atum ahem nohokdunlo lapen aphai kelongdunde kaheno dolang. Laso alam kelong pen Bokajan Town Committee Vice Chairman Sundor Ingti lapen Sodrijo arong amaiphu Anand Killing atum adim humridamsi langdam. Barikha apor tomon kethe ajok non patuve baji 12 ra achitim apor pen tomon kethe ajok ladak Sodrijo along adon adon tomon kephangno ahem karjulong ajoine pen neli ladak ketheklong ateng non amat don pholo, lasi non apor along along nelitum humridambomlang, lasi labangso ajok ladak rat Sodrijo arong kedo arat atum sitame batai batai tomon kephangno ahem ladak kedo kesung lahai do, lasi non adon adon nelitum dam-ibomlang, lasi laso kedo-an nelitum pangrumsi aphai nelitum kadokave aphan kerapji aphansi nelitum dak chingvaipon-ikbomlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Bokajan rongsopi along ta India detpi angkang along 134 International Labour Day katalondun ason thakthaksi Aru niphai isi arni adap porphai kep apor pen Bokajan Domukhia methang asai hem along International Labour Day katalondun abirta pherangke pen birta nangpale. Bokajan Labour Union amaiphu Robert Sangma lapen chunbang Manoj Thakur Suryavanshi pen pherangke aphan birta nangpale. Adap apor Bokajan Labour Union amaiphu Robert Sangma pen lama ingthurponlo. Lapen adunthu karlitang labour atum aphan malomso apor chikimo angdeng padopon. Laso aphi kachetongdun atum angbong pen Labour Day alam aputhak masap kachingvai pado. Anparta laso along labour atum kesung keboi alam ahut koson pensi kacherap kachetodun nangjima heihui aron alam chethan chingvaipon. Labour atum akesung alam aputhak sorkar atum kelang ardi pidun nangji. Sitame ladak Bokajan along lason akesung alam pini arni anta kelangpon ave. Lapen Karbi Anglong kedo jasemet labour atum prapjin pen laso labour asai hem along humri pen amen chethapdunra ason ason ale chepalongdun thekji aphan choningri padopon. ইউনিয়নে আমাৰ দুমুখীয়া অফিচত উদযাপন কৰিলোঁ। আৰু আমি শ্ৰমিকৰ হকে মাত মাতি গৈ আছোঁ আৰু মাত মাতি যাম। আমাৰ শ্ৰমিকসকলক, নিৰ্মাণ শ্ৰমিকসকলক চৰকাৰে অলপ চাব লাগে। কিছুমান মালিকে আমাৰ শ্ৰমিকক নিজ বন্ধত ৰাখি কাম কৰায়, কোনো সা সুবিধা নাই। আৰু আমাৰ ইউনিয়নৰ কাৰ্যত ইণ্টাৰফেয়াৰ কৰে যে আমি চাম বুলি, সেইখিনি অলপ চৰকাৰে চাব লাগে, ৰাইজে সজাগতা হ'ব লাগে। আমাৰ শ্ৰমিকৰ ল'ৰা ছোৱালী পঢ়াৰ পৰা লৈ সা সামগ্ৰী কিনাৰ আদি কৰি চবতে আমি চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ, সমূহ ৰাইজকো আহ্বান জনাইছোঁ যে আমাক সঁহাৰি জনায়। West Karbi Anglong number 6 Bithung Rengthama constituency angkang arlo Chongkan lapen Karbi Rongsopi Parai Harai kachekap adolong ningkan hini plengple aphrang pen kekrep ring lapen kevaklap abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang 2016 aningkan Amlong aroi adolong kim rangponlo lapen patangponlo. Laso adolong kekim kerangpon kamunthit ameme alam lapen karju meme alam ke mesen athengpi arak penle bangso adolong kekim kerangpon kalidet ma, lapen kaheno athengpi pen tong kekim kerang-i ma puta contractor atum aphan mathadam meme. Adunthu PMGSY scheme pen penang atovar kaselam ponbom along ahokpet pen sand gravel lapen harlong keroi-i atruck pen keroi pon sitame 5 centimeter adim, 9, 10 lapen 11 centimeter lasonsi harlong sangti kepon. Laso ajok ningkan hini anta plengple aphrang pensi bangso adolong kacheleng aphan phere ason nangdotanglo. Contractor atum harlong sangti keroi pon ateng pen pangbarsi thengpi pen kaselam adolong pente RCC bridge selam pon rong asonte mesenji apotlo puta ongdung arat atum chethan rinti. Karbi Prime Time abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.